Matt Dillon solo tenía 14 años cuando la escritora James Bernstein y Vic Ramos le descubrieron en el centro de educación secundaria Homox de la localidad neoyorquina de Larchmont. En 1979, aquel chiquillo de mirada retadora y raíces europeas debutaba frente a la cámara en El abismo, de Jonathan Kaplan, y su carrera despegaría hacia las estrellas 4 años después, al protagonizar Rebeldes y La ley de la calle, a las órdenes de Francis Ford Coppola. Formado en la academia de Lee Strasberg en 1989, se convirtió en un drugstore cowboy para Gus Van Sant, en una película que abrió el camino al nuevo cine americano de los años 90, que protagoniza este año uno de los ciclos de nuestro festival. Un fugaz repaso a su amplia filmografía nos permite descubrir su perfecta solvencia ante todo tipo de géneros narrativos, y para el recuerdo quedan sus interpretaciones en películas emblemáticas como Solteros, Todo por un sueño, Beautiful Girls, Algo pasa con Mary, Juegos salvajes o Factotum. En 2002 debutó como director con La ciudad de los fantasmas y en 2006 fue nominado al Oscar y a los Globos de Oro por su inolvidable interpretación de un policía racista en Crash, de Paul Haggis. El próximo mes de febrero podremos sorprendernos en las salas de toda España con su escalofriante interpretación de un asesino en serie en La casa de Jack, el nuevo trabajo de Lars von Trier. Y dentro de una semana le podremos disfrutar en este mismo teatro, convertido en un padre de familia en crisis, en Head Full of Honey, la película de Tiles Beisger, que clausurará nuestro festival. Es un orgullo para la Seminci entregarle su espiga de honor a uno de los actores más carismáticos e inolvidables del cine mundial en las últimas décadas.